Segunda-feira semana ne'e, Ministériu Solidariedade Sosiál hala'o atividade fahe foos ba grupu vulneravel hanesan faluk, katuas, oan-kiak no aleijadus. Manuel Gusmão, nu'udar ofisiál dezenvolvimentu komunitária husi Ministériu Sosiál hateten, foos sira-ne'e fahe de'it ba grupu vulneravel no aleijadus ne'ebé mak la hetan aprovadu. Bazeia ho lista ne'ebé mak xefia aldeia sira, ami fahe de'it ba grupu vulneravel. Hanesan sira ne'ebé maka faluk, nia mak hanesan xefe família, i nia la termasuk iha terseira idade, nia ne'e la simu terseira idade. Segundu, ba sira aleijadu ne'ebé mak la hetan aprovasaun. Tanba atu tuir kritéria ne'e kan tenke terseira idade, subsídiu ne'e ba sira ne'ebé mak aprovadu foin bele hetan subsídiu. Mas agora sira ne'ebé mak la aprovadu, aleijadu ne'ebé mak la aprovadu, hanesan idade ki'ik, ho labarik oan-kiak ne'ebé mak hela ho ema. Sira ne'e maka ohin simu foos. Tuir Manuel Gusmão, foos ne'ebé mak fahe hamutuk saka 1034 no sei fahe ba komunidade sira tuir lista ne'ebé maka iha. Xefe aldeia Lahane, Orlando da Costa Freitas, iha nia entrevista ba Timor Today hateten, foos ne'e fahe de'it ba oan-kiak no iha nia aldeia ema na'in 27 maka hetan ajudus foos. Tuir Pedro de Araújo no Lúcia, hanesan idozus hateten, ho ajudus foos ne'ebé sira simu ne'e la to'o no husu governu atu kompleta tan nesesidades uma laran. Tanba foos ne'e, ami haree merkadu ne'e foos la iha. Agora mai fahe hanesan ne'e fó karoli ida ba keluarga ida. Dala ruma labarik barak la to'o fulan. Semana ida de'it hotu ona. Agora atu bá fa'an merkadu ne'e 15, bá hola osan la iha ba, la to'o bá fali hola ida 15. Kualidade ne'e di'ak, maibé hanesan ita-boot sira fó karoli ida, entaun ami han la to'o fulan. Depois hosi sosa ida-ne'e, sosa mina, sosa modo, pelumenus fó ne'e ko mina masa ida ka. Ne'e para ami bele sosa buat. Ema ruma ka, permi ruma, agora foos simu tan ne'e bá han de'it. Han tan de'it. Han tan de'it. Han tan de'it. Foos ne'e tiha mina balu bá. Ida-ne'e la hela ne'e. Komunidades ne'ebé simu foos mai husi suku hitu hanesan Dare, Lahane Osidentál, Kaikoli, Mascarenhas, Colmera, Vila Verde no Motael. Ekipa kobertura, timortoday.com.